ni umunsi w'amateka mu mashasha abarundi twari dushashaye cyubahiro kizima se barundi. Uno munsi dufise umunezero ntangere kubona byakunze, kandi twizera twongera tubasaba yuko iri sabukuru umutwenzi festival yo kwisubiriza kuri itariki nyene uko umwaka utashe. Abavyemeye ni bande? Abavyemeye amaboko y'ijuru na kanuru. Ndabyizeye ko muvyeyi yavyumvise kandi yabonye ko namwe mu bishashaye. Imana irahezagire cyane, ni haranga Burundi, ni harambe se barundi, ni harambe umuziki w'u Burundi. Murakoze cyane. Mukavuge na Burundi ugantishe n'abandi, ingaruka zabyo zizogushika ko na utavyumva kajayo. Dushimira abantu bose bagize uruhara kugira integuro n'intunganyo y'isabukuru idasanzwe umutwenzi festival ije mu ngiro. Hariho amakompanyi menshi, hari abaringi benshi bitanze, hariho amabanki, hariho amaministere menshi yitanze, tutibagiye za berbe zitanze ngo bakomera amashikandi. Abaringi benshi baba batwindanga imbere cyangwa bakiriho, bose bamanye indoto zidasanzwe zo gukora ikintu nk'iki. Umunsi uzohuza abaririmbyi b'abarundi bahujwe no gukunda igihugu cyabibarutse Uburundi. Harabayeho iminsi mikuru myinshi itandukanye y'igihugu na independence iriho, niyo twagize icyumviro turavuga mbega ko independence ariyo bonane y'abarundi, mbega nta kuntu twokora ikintu kizotuma abarundi bose duhurira hamwe. Nacyo cyabaye mugikomera amashyi y'iki kintu mu Mutwenzi Festival. Uyu n'umunsi udasanzwe kuko abarundi barengukana icyo bazigamye mu mutwenzi, utwenzi igihugu cyafunywe ariko kitapfuye. Ni umunsi w'amateka mu mashasha abarundi twari dushashaye cyubahiro kizima se barundi. Uno munsi dufise umunezero ntangere kubona byakunze, kandi twizera twongera tubasaba yuko iri sabukuru umutwenzi festival yo kwisubiriza kuri itariki nyene uko umwaka utashe. Abavyemeye ni bande? Abavyemeye amaboko y'ijuru na kanuru. Ndabyizeye ko muvyeyi yavyumvise kandi yabonye ko namwe mu bishashaye. Turashimiye igihugu cyatwibarutse, cyatworohereje muri byose, na cyane mu biro bikuru by'umukuru w'igihugu kwa Ntare Rushatsi. Mwakomera amashyi cyane, baraduhanura byinshi. Hari ibyo ubwa mbere twiyumvira gukora ikintu nk'iki kinini ariko bo bavyirirwamo. Imana ibayizagire cyane, komite yo muri presidence baratubaye hafi cyane, rero ngoye na Mutamayimo. Turashimira n'abandi bose bagize uruhara kugira ngo kino gikorwa gitunganye, tutibagiye abamenyesha makuru bose, abafana mwese aho mwumva mukagera. Tubabwira duti Imana ibahezagire cyane, ni haranga Burundi, ni harambe se barundi, ni harambe umuziki w'u Burundi. Murakoze cyane. Turi kumwe. Okay, hanyuma uyu munsi sinaje kuririmba cyane, narinze kuraba uko abantu sigarane. Imana itanga ruswa kandi ubushya kandi ko uzumatize ko yatwaye South Africa. Ninde yarazi ko abarundi tuzohunga tugahunguka? Ninde yarazi ko Yesu azofa akazuka? Ninde yarazi ko umwirabura bazotwara Amerika cyangwa imfubyi bazoririmba bigacika? Arabadashaka kumva mukomozi cyedirimba, bashaka kumbona muri munsi cyuririmba. Arabanyita umusani, abandi umusazi, arabanyita umucuraranzi, abandi imvuruzi, ariko ndanirimba bose bakankomera amashyi. Mwumva amashyi yanyu wese. Okay, mukurangiza angera ndabahe indirimbo imwe yitwa Kajayo. Twese tuvuge Kajayo, ni shashi tarasohoka ariko kubera ko nabuze umwanya wo kwisohora kugira ngo munezerwe nk'uko mbona abarundi turuku. Sibyo none? Iyo ndirimbo yitwa Mukavuge na Burundi ugantishe n'abandi, ingaruka zabyo zizogushika ko na utavyumva Kajayo. Nukirengagize Uburundi witwaze ubwoko bwawe, nukirengagize Uburundi witwaje umugambwe wawe.
reka gukata igiti wicayeko nawe utavyumva. Nugata igiti wicayeko nawe utavyumva. DJ Twenzetu Afrimamas, reka ndabamagana na Afrimamas nibo baza kuntambira. Murabazi Afrimamas? Abamama bo mu Kayanza bakaze cyane. Amashimwe kuri Afrimamas. Baraberewe cyane. Baraberewe. Zeimana jiwe ni anye. Zeimana. Zeimana. Fatimi salama dusenge. Yes. Mana yacu yo mwijuru DJ Kajayo Twenzetu. Amaboko twese. Burundi uganishe n'abandi ingaruka zabyo zizokushikako nawe utabyumva. Reka n'inkomanzi w'Uburundi nitwebwe Barundi dukwiye guhinduka, dukwiye kujijuka, mutuma mukandaza nasinziriye twese mu budasa bwacu, mu butandukane bwacu, nibwo butunzi bw'Uburundi tubitahure twese. Ikirungo kimwe n'ikiryo gisozi tubitahure twese. Ntukavuge nk'abo Burundi uganishe n'abandi ingaruka zabyo zizogushikako nawe utavyumva. Ntukirengagize Uburundi witwaje ubwoko bwawe. Ntukirengagize Uburundi witwaje umugambwe wawe. Reka kuki igiti wicayeko nawe utavyumva. Kajayo ntugace igiti wicayeko nawe utavyumva. Ukunda Uburundi n'itegeko, gukundisha abandi si igisabo. Kurera neza n'itegeko, kuvuga neza si igisabo. Hari ibyiza byinshi vuga na bike, vuga basi amarobe n'ibikeke. Uburundi bumeze nk'ibere rya nyoko naho rigira ibihere kuryonka n'itegeko. Hari ababizi bazi ko babizi bakunda ubu ibibombe n'Uburundi, n'abatabizi bazi ko babizi badakunda ubu ibibombe n'ubuvumvi. Ukubona inda itukisha Uburundi, urapfa mbona inda itukisha umubiri. Ukunda Uburundi udakunda Umurundi, ukunda Umurundi udakunda Umurundi. Witwaza amazuru atavamwo amatutu, ubona ubugugu. Ukunda umugambwe kurusha Uburundi, ubona ubugugu. Ubuvuze nabi uba wivuze nabi, ubona ubugugu. Ubuhemukiye uba wihemukiye, ubona ubugugu. Ntukavuge nabi ubuvuze uganishe n'abandi ingaruka zabyo zizogushikako nawe utavyumva. Ntukarengagize Uburundi witwaje ubwoko bwawe. Ntukirengagize Uburundi witwaje umugambwe wawe. Reka kuki igiti wicayeko nawe utavyumva. Kajayo ntugace igiti wicayeko